Denga soro di atah. Denga soro di atah belako, ore duk di pade mahsyar denga belako. Soro apo tu? Soro duk royak kesalohe ore hok pudung sakni. Soro ชี้แจง. Soro royak sebab gapo buleh ore tu kudung, sebab gapo namo. Ha tu, denga habih semuo. Soro kato geno, haula'il ladzina yu'zunal jiran. Denga soro. Haula'il ladzina yu'zunal jiran. Itu ore hok kudung tu ialah ore yang menyakiti jire. Ore menyakiti jire. Ha ni nok royak. Ore menyakiti jire, bilo bakik di kubur lagi ake date, ialah kudung, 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 kudung. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه Nabi kato gapo? Nabi kato maqtu'atil yadaini war rijlain. Terpotong duo tange dan duo kaki. Tange takdok duo beloh, duo beloh bahu takdok. Kaki takdok, cabe pohon takdok, duo kaki duo butung takdok. Bulak, golek tung, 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 golek di pade mahsyar esok. Ore bejale belako dio begolek, golek, golek. Ni Nabi teriok bele-bele, royak bele-bele, teriok bele-bele. Mako Nabi kato, fayunadal munadi. Mako denga soro di atah, menyerulah yang menyeru. Denga soro, he manusio, di pade mahsyar esok. Denga soro. Denga soro di atah. Denga soro di atah belako, ore duk di pade mahsyar denga belako. Soro apo tu? Soro duk royak kesalohe ore hok pudung sakni. Soro ชี้แจง. Soro royak sebab gapo buleh ore tu kudung, sebab gapo namo. Ha tu, denga habih semuo. Soro kato geno, haula'il ladzina yu'zunal jiran. Denga soro. Haula'il ladzina yu'zunal jiran. Itu ore hok kudung tu ialah ore yang menyakiti jire. Ore menyakiti jire. Ha ni nok royak. Ore menyakiti jire, bilo bakik di kubur lagi ake date, ialah kudung, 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 kudung. Ingak molek puak kito ni male ni ado berapo ore hok menyakiti jire ni. Ha, jange dio wak sedak. Jire ni ado duo. Jire ni ado duo, wal jari dzil qurba wal jaril junub. Jire ni ado duo dale ugamo Isle. Wal jari dzil qurba. Jire kerobak kito, hok keno warih waroh kito. Hok jadi nge kito sepupu, duo pupu, tigo pupu, anok nake, anok sedaro. Pok sedaro, pok nake, mok daro. Tu panggil jire kito jugok. Itu jire makno kerobak kito. Walau duk jauh sekalipun, kito keno jago. Yang keduo, jire wal jaril junub. Jire tetanggo yang berhapire denge rumoh kito. Yang mano hukum fiqh kato 40 buoh rumoh sekeliling tu. Kito keno jago. Ha, jire ni payoh sekali jire. Kito pande mudoh yo jire. Jire pasal lekeh yo takdok karik doh. Kade-kade Allah, ore baso bene tu kok. Oh, nyo maki kade-kade kato ko jire. Pasal bengong, pasal takdok otok, pasal takdok mikir, takdok gamok. Ha, tidok. Ha ni nok royak tu setengoh-setengoh ore kato sedak. Takleh, takleh ingak. Kudung, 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 kudung. Kudung, ingak molek kudung. Nok tok nok keno nok. Tok sudoh kito. Bakik di pade mahsyar esok, bakik di kubur, poh, poh, poh. Golek, golek, golek. Takdok kaki. Golek tung, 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 tung. Denga soro di langik. Denga soro di atah. Kato gapo? Ore ni menyakiti jire, tekoh yo hidup di dunio dulu menyakiti jire. Ha. Pah jire ni payoh. Kito napok yo jire ni. Kade setengoh ore ni wak tok karik nge jire. Ha tu, ingak molek hok pero kambing mulo-mulo. Ingak molek ado dok ore pero kambing male ni weh. Kambing tok tambak siak lah kudung tue kambing. Ha, ingak molek. Tue kambing tu. Tok keno caro gak sebab kambing tu kudung tue. Kalu tok tambak kambing, banyok mano ore pero kambing lepah. Ambo duk tengok 24 je kambing kito duk dak pai rumoh demo. Duk kutik sore. Kambing kito takdok tambak-tambak. Ingak molek tue kambing kudung, kudung. Kudung tue kambing. Habih jadi kambing kito tahu lah. Anok bungo demo, apo ni, anok kayu demo te di kambing kito. Ingak molek. Tu ingak molek. Kudung, kudung, kudung. Ha ni nok oyak male ni ni. Lembu pun dimaki lah. Pasal lembu lepah deh. Habih, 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 habih. Ha ni tue ingak molek. Male ni ambo sapa doh ni. Ni, male ni sapa doh rama-rama ni. Ya Allah, aku sapa doh ya Allah. Demo ni lah ya Allah, aku sedar aku lepah doh ya Allah. Male ni royak belako doh. Allahumma ballaghtu fashhad. Eh Tuhe, aku doh sapa doh, mu jalah jadi saksi ya Allah. Ha ni ingak molek. Tue kambing ingak molek, tue kambing, tue lembu ingak molek. Kalu tak tambak, make bare ore. Ha, tue tu kudung. Kerano dio menyakiti jire denge kambing dio, denge lembu dio. Ado setengoh kucing, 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 kucing. Kudung sebab kucing. Ingak molek kucing ni pun. Kucing ni satu jugo. Kucing kito. Kito kucing jate, Allahu Akbar. Kucing dio akil baligh, balo tak tido kito. Dio akil baligh kucing. Kucing dio akil baligh, tahu dok kucing? Ambo pun baru tahu yo. Ore royak tu, kucing akil baligh doh tu bunyi tu. Gino? Dio nok bining doh. Dari nok bining gawe Allah. Au. Au. Ha, cik tu akil baligh, akil baligh doh. Ha, kalu senyak tak akil baligh, tak akil baligh. Ha, tu kucing nok oyak dio nok akil baligh. Dio panggil tino doh. Ha, tu dio gi tu, tu, tu. Ha, tu kucing nok oyak tu. Hambak lah hambak, hambak seta mari pulok. Sapa tak tido kito pun. Derah soro dio. Au. Au. Ha, buko pelito seta peluh lari. Ha, kucing nok oyak kucing kito. Tak apo lagi hok tu nok bining tak apo. Hok te ike singe demo. Ha, tu hok te ike singe demo tu weh, tue kucing. Oh. Ha. Nyo te ike singe demo baru make sekate, baru ike ayo hite baru tu. Allah. Pukul 2 bunyi gergung. Tindih ngan lesung samba doh, batu doh. Tolok gi lagi. Bunyi gergung. Buko pelito tengok, puh, lari. Allah, tengok puyuk duk teguling tu. Bunyi kuah teret, tet, tet. Napok doh sekate lek palo doh. Oh, kato di tok laki lek lah. Geno memu? Habih doh, wemu, habih doh, habih doh. Dio kato esok nok perangak sedak lah, habih doh, habih doh. Geno? Kucing dio tu lah tu, demo tu lah tu. Ingak, tue kucing kudung, tue kucing. Ha ni nok oyak gini. Ha ni nok royak kato sakut pauk jire. Sakut pauk jire keno jago. Ni sebab gapo ni? Sebab dasar Isle lagu tu doh, keno jago. Keno jago dasar Isle nok oyak tu. Ha tu, kucing nok oyak tu. Ha tu. Neh, ado setengoh ore lain tu mas kudung sebab apo? Serati. Kudung sebab serati. Ha, serati ni pun jalo jugo. Neh, rumoh tue dio tak berok, tak berok. Mari tu berok rumoh kito. Kito pun sapuh licing dak pai rumoh, pasir putih. Allah, serati kito pak limo beranok, hok palo kutu. Mari kok gebo, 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 cerik. Gebo, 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 cerik. Allah. Iling kepalo tue rumoh. Tak dok, serati demo belako, serati demo belako. Buke serati ambo dok, serati demo. Rumoh dio tak berok, mai berok rumoh kito. Ingak molek, nyakiti jire, ingak molek. Ha, tu serati. Ha, ni buku jire nok oyak keno jago. Ado setengoh ore kudung sebab gapo? Sebab make ni. Sebab make ni, sebab make ni. Sebab make ni ni, sebab mbok tue saat ni tu di akhirat esok, kudung, kudung, kudung. Ingak molek. Sebab make ni. Make ni gapo namo? Baru ni woh derie. Baru ni woh derie weh, woh derie, woh derie. Allah, rumoh lah dio anok rama duk tepi rumoh kito, jire kito. Kito wari hek do tu di Sukiring tu. Oh, wak kelik bate mah lah, tujuh lape butir. Dio ni gak nanak male, nanak hari 24 je, duk bahu woh derie kito. Bangun kecing tengoh male pun wak, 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 wak derie kito. Bo hari cekoh dio raso sapa lah sulah. Berkali hari sapa berkali, sulah berkali. Oh, apo? Bo cekoh bunyi beroh. Jengok tengok tahu gelebuk kulik. Hok ni pun tengok lah, Allah. Lu pakso. Dio tengok. Rumoh dekak. Allah, bekali ulah sapa lutuk bekali. Ha, bate mah, royak tu. Bate mah. Apo tak dok sapa sulah bu, tak dok sapa sulah bu. Tak dok make ngan pulut dok, gatoh mentoh. Bunyi jugok bunyi. Make hok deri sajo. Bahawa hok ni pun telek, air liur kok, kok. Ingak molek. Ore make deri tu kudung, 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 kudung. Ingak molek. Esok kalu denga pulok royak, kudung, kudung, kudung. Ha, ingak molek, kudung, kudung. Nok mujur, tak semakuk. Ha, malah nok. Sapa lah semakuk. Ha, ingak molek. Ambo sapa lah ni. Ha, ni penyakit di jire ni. Dio dok telek air liur, telek air liur denge sebab make ni gitu. Pah lo ni musim boh, Allah takuk lagi ni musim boh, takuk, takuk, takuk ni. Ni musim boh, ni musim boh ni. Uje tak habih lagi kito ni. Gapo namo ni penyakit di jire ni? Puluk gaunyo. Puluk gaunyo ni ko puluk gaunyo ni. Puluk tak apo, tak bau. Nuh, nate ike kering goreng. Ci, tegok wak, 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 wak. Telek air liur kok, kok. Dio tak leh, sekilo tak cukuk, moyo lape. Ha, lape hok asasi anok lape. Capur pok mok pulok. Pah hok belaki doh tigo doh atah tu. Allah, belah-belah. Keno 3 kilo, 4 kilo puluk baru buleh wak. Pah nok ambik mano dio? Kito rene ci, ci, ci. Dio telek lah. Bali seta lagi sapa li semakuk bekali. Duk napok doh gamba. Ike kering duk telete atah puluk. Apo? Bo kaih puluk yak berasak. Ike kering bau wak, wak. Kok tepi rumoh kito gak telek liur kok, kok nati denga ketuk pitu. Apo bunyi jugok? Bunyi puok dio duk make. Ha. Ha. Puluk panah. Gaduh lajo puluk panah, puluk lembek. Oh, tak dok bagi doh. Pakak make puok dio, pak. Ha. Ha, tak dok bagi doh, tak dok bagi. Ingak, mu make puluk, mu gak. Mu kudung, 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 kudung. Ha, ni ingak molek. Ni ambo royak doh male ni. Ni dale hadih Nabi ni. Buku menyakiti jire. Pasal apo? Hok kito keno jago. Dale hadih Nabi, berpuluh-puluh hadih Nabi dio cerito bawaik. Dio cerito tente bawaik. Ore menyakiti jire. Nabi kato, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره." Sapo dio berime kepado Allah Taala dan berime kepado hari akhirat, comelah mung denge jire mung. Tu Nabi royak lah. Kerano ore tak jago, Nabi kato tak ake bau syurgo. Tak soh kato nok masuk syurgo, bau syurgo dok. Ha ni ore menyakiti jire, ingak molek. Ni kade-kade kito pande lekeh yo bendo jire nok royak tu. Padahal hok Isle ni besa sekali. Kito keno khidmat, kito keno jago denge jire, kito keno tanyo dio duk mano, dio kijo gapo, berah ado ke dok, dio lapa ke dok, duit ado ke dok, ni hok. Ni kito ni keno sakut paut. Di antaro hadih Nabi yang cerito gapo namo? Nabi sebut dale hadih dio. Nabi kato, banyok umat-umatku mengerijoke umroh dan haji. Berkali-kali buat umroh dan haji, sedangke jire di tepi rumoh dio duk ikak peruk kerano lapa. Duk ikak peruk kerano lapa. Nabi kato, umroh dan haji ibadat ore tu tak tepaka, tak laku, kerano dio tak padu kepado jire. Ha ni nok royak tu hok besa, hok besa, hok besa. Pah kito, Allah, ngan jire baloh habih, baloh habih. Oh, denge jire lah, tak dok baik sore habuk. Hok tu baloh hok tu, hok ni baloh hok ni, hok ni baloh hok tu nok royak tu. Kito ngan jire tak dok lah. Ngan jire tak dok aroh sungguh nok royak tu. Sebenar keno jago bab jire. Sapo dio menyakiti jire, kudung, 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 kudung. Ha ni nok tak nok keno nok. Tapi esok kalu napok demo make gapo tak tawak, kudung. Demo pun ha, ambik. Ha, tak kudung doh lah mung. Ha, tak kudung doh lah. Ha ni ingak molek. Nok royak tu hok. Nok royak tu kito keno khidmat ko ore. Kito keno tolong ore. Sebab tu Nabi kato, "Khairun nas man yanfa'u lin nas." Sebaik-baik manusio ialah manusio yang tolong ore lain, yang wi naf'at kepado ore lain. Jange kito mudarat, kito wi naf'at kepado ore lain. Ha tu nok royak tu sebaik-baik manusio, Nabi kato dale hadis dio.